Desizaun husi Parlamentu Nasionál halo leilaun ba karreta Prado ne'ebé deputadu sira uza iha terseiru lejizlatura, Luta Hamutuk konsidera desizaun kaan-teen no mau hais. Kestaun ne'e hato'o husi Diretór Ezekutivu Luta Hamutuk, José Alves da Costa, ba STL iha nia knaar fatin Farol, Kuarta ne'e. Nia dehan desizaun husi deputadu no deputada sira atu halo leilaun karreta Prado ne'e desizaun ne'ebé kaan-teen no hanoin ba an de'it. Nasionál ninia desizaun ida-ne'e desizaun kaan-teen nian. Ne'e desizaun mau hais nian, mau hais rekursu Estadu ida-ne'e. Ne'e hanesan ami ezije kleur ona, beibeik ona katak karreta, veíkulu Parlamentu Nasionál ne'e uza osan Estadu hodi hola. I governu Estadu ida-ne'e selu sira kada mês osan lubuk. Kuaze kada deputadu ida bele hetan to'o 4000 resin dólar. Ho regalia sira seluk. Será que ida-ne'e nia labele hola karreta ki'ik ida para bele uza depois de mandatu? I depois, iha mós kustu ida ne'ebé mak la sala 25 mil, bainhira mandatu ida-ne'e remata, sira sei simu ne'e hanesan reintegrasaun ba iha sosiedade. Relasiona ho leilaun karreta, Prezidente Repúblika mós apoiu ideia Parlamentu Nasionál. Tanba karreta ne'e deputadu sira uza tinan 10 nia laran ona, merese halo leilaun. Emerenciana Pinto, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.